Детский журнал «Арманчык» подвел итоги конкурса рисунков «Menim dünyam», посвященного Дню защиты детей. Детям предложили нарисовать свой мир. Эту идею поддержал 21 ребенок из разных уголков полуострова. Biz böyle bir mevzu sayladıq, Menim dünyam. Aslında sade, olduqça sade, aynı zamanda da keniş bir mevzu ve balanıñ etraftaki müitini, içki dünyasını aks ettire bilecek bir mevzudır. Er bir resimde, yani demek bizim balalarımıznıñ dünyalarında Qırım mevzusı, Vatan sevgisi ayrı yer tuta. Победителей наградили в трех номинациях. Yarış mevzusını eñ yahşı aks etken resim, лучший рисунок, отразивший тематику конкурса. İstidat, талант, özgün ğaye, уникальная идея. Мне 7 лет, я живу в Бахчисарае. Я учусь в школе в пятой. Я учу крымский татарский язык с Armançıq. Men Bizim Qırım resim yaptım. Men resimde qollarnı ve bizim Qırımnı kösterdim. Men Armançıq jurnallarını pek sevem ve onı oquyım. Men Çervonoye köyünde yaşayım. Men dörtünci sınıfnı bitirdim. Men özüm resim yaptım. Resimimde terekler bar edi. Детский журнал «Armançıq» – настоящий кладезь рассказов, стихотворений, интересных фактов из истории, культуры, фольклора и традиций крымских татар. На страницах журнала публикуют познавательные и развлекательные материалы для детей от 3 до 10 лет. Главная цель «Armançıq» – привить детям любовь к родному языку.